Hello, Doro. Ang wan suka no na wedding video funung na hinay niya ang samani apuno no funungin rishi ni hinay. Hai pana beleke tong thogya tam hinke ang kok sai na hinke bo mane video rong na thogya hing thangudo. Hai pana ani thani kuno option karika ang no kok sa nyama rishi nai ang post khaima logi logi sa copyright file rika tam he kaisa kok borok gan bai nyamo edit khai ro mane ana jara ani wedding go camera khainai rok borok na song kaisari edit khai rok kadu hai pano upload khaima logi logi no copyright hin sok ma bagai ang delete khaima rika abon bai wansa kok sign no funuk sin he no aste aste nai tongdi thaising ka angani no khoje ready nganya ni husband yango phaikya husband yango mane angani logi ni yango ni jeng ek logi kaijak mani kuna ne yango khaliya Salan yang lai simin kisa khai kya hinga or kan login or sobai kan nai tong dinor skip rokta khadi satung jora kai jama bagai mane ekdom mukhang rok ekdom gongjak tamin sanai jabung nor nogoin saima kana gawar ke misti mok khai kya misti mok furubo kuno kok rok bangna naya kok paijak no joto video ro mane gan ro bai rikhe te kisa nar nai aram nang khamung haipan tom khane kuno option kari khanya go kok sanya ma risinai joto je present tongnai rok je phainai ro attend khanya ro jotong kolom jabai kha tom ninge satung ni jora yani anor je video to mane aro to gan rijak no haipano upload khanya puruke to copyright phairi ka bagai ang khaimaliya ingka moke decoration ro ani logini yango ang kaisa kaisa ka upload khanya do part 1 part 2 ke video belai logo ke nai tongni norok mojomosi kusu actually kaijamani ler thangka do adi no like korong kana 2 ta ki 3 ta tam thangkana emne to panda rok boro phacha chengman bhai kisa ler no thango gawara khe video guri kha je rituals tongmani abo joto no chengkha je niyom rok tongbai mani ge chini khwaya to powder saro joto no saimano Engke adi no actually engko powder sarma bai an mokol kisa hap thangka mokol mukti phaijuka ang saimon ang asuk chenali ado domni hingke satung ni bagai hapna sari ko kete kisa sal thanda angkha ye bedini video guria ko paina boi jotono ko je tebo niyom rok tomone abo jotono khaika nai tongni norok comment samya rok tari bai do norok bakha saji yang bai na je kok sawi na ni belai kha aram nangya ani thani kuno option kari kha maximum je kok boro song katal rok abo jotono copyright ma kalaijak abo nang kun fan rilia kem mongkha ma baba moyang ni baba yang ni ma je panda sok paina ro belai belai ke hambai ang mono part 2 ke ba add khayane oro hingke ang maisa moro funuli ado hor ke jeng kaijak mani ani logini bai jeng karai ni simin kisa add khaisino hingke mo khe horo sanja jorao teisa ri rok change khai teisa ashirwad o hapka kisa late wngthaka do tomni hingke mane aske engko MB bango ta ang mono quality kisa komri manasio jate fatsa mobile o storage asuk full ngya tei naharoi YouTube ri manai jatke edit ma khaikya ang kasangma jora no kaijak baidi emne to ang suggest khainai norok no kolom o jaga khe rei tumplai tongo
Emno to je jar jora froma kaiju hede kasama jora hinwa subo koloma jora ro majak thango hinge tini baga asungno norok musa ajak ke contact khaimano borno tata.